Zivana, aku mau buka blind box. Bentar ya. Nah, ini blind boxnya. Kalian tahu mau dapet yang mana? Pilih ya. Ini sekarang ya, kalian lihat nih. Aku nggak tahu ya dapetnya yang mana. Wow, guys, tuh aku dapat yang Chromie, tapi semuanya memang Chromie. Kata orang ini yang secret, aku dapatnya yang secret. Ih guys, lucu banget. Aku jadi pengen beli lagi blind boxnya. Lucu banget. Aku mau beli ini di keranjang kuning aku ya. Bye bye.